Góðir landsmenn, ég heiti Arilíus Gestur Jósepsson og ég hef tekið þá stóru ákvörðun að bjóða mig fram til forseta Íslands árið 2016. Þá mun yngsti forseti Íslands sögunar bjóða sig fram. Ástæðan er svo að ég vill bæta jöfnuð og lýðræði í landinu okkar. Mér finnst persónulega gott ef ég geti látið gott af mér leiða. Mér finnst að forsetinn eigi að vera, hann á að vera maður fólksins og hlusta fólkið og vera með gott hjarta. Því ef hann er ekki með gott hjarta, hefur hann ekkert í þetta embætti að gera. Hann á að vera heiðarlegur og sýna góða nærveru, styðja og verja hagsmuni mál fólksins. Ég vil ráðast á til dæmis fordóma og annað sem veldur vanlíða hjá fólki. Fólki í landinu er alveg skilið eftir. Þetta er eins og að vera í Indlandi sem er ferkanta samfélag, annarkort ertu ríkur eða fátækur. Það þarf að gera meira fyrir gamla fólkið og þá sem hafa það slæmt. Ég er að fara í þetta að sjálfsögðu til að vinna. En fyrst og fremst er þetta valkostu fyrir þá sem vilja yngri forseta. Takk fyrir.